20 mlynedd yn ôl, Senedd Cymru oedd y Senedd gyntaf yn y byd I gael nifer cyfartal o fenywod a dynion. Ond ers hynny, mae nifer y menywod sy'n aelodau o'r Senedd wedi gostwng. Mae 51% o'r boblogaeth yn fenywod, ond dim ond 43% o aelodau o'r Senedd sy'n fenywod. Rydyn ni am newid hyn. Nod Bil Senedd Cymru, Rhestrau Ymgeiswyr Etholiadol, yw gwneud ein Senedd yn fwy cynrychioliadol o bobl Cymru. Byddai'r bil yn mynnu bod pob plaid wleidyddol sydd â mwy nag un ymgeisydd yn sicrhau bod o leiaf hanner yr ymgeiswyr ar bob rhestr yn fenywod, bod menyw ar frig y rhestr yn o leiaf hanner yr holl etholaethau lle mae gan y blaid ymgeiswyr, bod rhaid I bob ymgeisydd nad yw'n fenyw gael ei ddilyn ar y rhestr gan fenyw. Mae tystiolaeth o bob cwr o'r byd yn dangos bod deddfau fel hyn yn gweithio. Mae'r bil hwn yn rhan bwysig o'n hymrwymiad I gryfhau ein democratiaeth a chreu senedd fwy effeithiol a chynrychioliadol.